Ты так и пойдёшь, да? Так а чё такого-то на улице, блин, всё, купаться ходим зимой, ага. А тут испугались прямо это. Тӧлбывайёс одӥгез соос пӧлысь гужем тол песятай, но лумпогъёс Вотка ёросысь Бадӟым Киварын улӥсьёслэсь выль ар малпанъёссэс быдэсто. Гуртоос соосты гожто вотэсын нимысьтыз кылдытэм баме. Дорогой Дедушка Мороз, пишет вам хорошая девочка Натуся. Я весь год вела себя хорошо, даже очень отлично. Прошу тебя, подари мне для работы волшебную метлу. Наверное, надо подарить. Надо. Так ведь? Конечно. По-любому для работы надо, и надо. Конечно. Дедушки Морозы, пишет вам мальчик Павлик. Я весь год старался быть хорошим. Очень прошу вас подарить жителям новогоднее настроение. Установите, пожалуйста, ёлочку-красавицу. Выль ар кызэз татын быдэс гуртэн витё, тужгес но валамон пиналъёс. Соос тӧлбывайёслэн лыдзылы паймемын ӧвӧл, шумпотэмын, уго ог дыре кӧня ке малпанъёс быдэсмыны быгатозы. Я буду писать такое желание, чтобы никто больше не болел. Чтобы все собаки стали домашними. Тани милям та коркан уло сыӵе адямиосмы, соослы бадӟым-бадӟым мед тазалык луоз, соос милемыз весь зуркатъяло, шулдыр улӥськом. Номыр но уд вера. Тайный Дед Мороз акция Бадӟым Киварын мийым вордӥськиз. Соку Выль ар мылкыд кузьманы пӧрмиз бере, сое азьланьтӥзы туэ но. Здравствуй, девочка Натуся! Ты вела себя очень хорошо. Мы рассмотрели твоё пожелание. Наш коллектив Дед Морозов утвердил, проголосовал. Можно на ней летать. Экологически чистая. Но капчи быдэстымон малпанъёс пӧлын, вераны кулэ, ваньмыз та уж лэсьтӥське ас мылкыдчиос но соослэн коньдонзы вылын, вань бадӟымъёсыз но: сюрес тупатон, урамез югдытон. К решению некоторых вопросов подключилась администрация Воткинского района. Например, по дороге улица Заречная, они ответили, что это вопрос на рассмотрении. Может, и тут поможет нам администрация. Выль ар кузьымъёс, праздник мылкыд киварась тӧлбывайёс быдэс тулыс ӵоже кузьмалозы на. Спасибо! Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».